Isheeka ogu naagira ngu omukazi we Tumuramye Restituta akamubinga omuka yaataho ekufuru aha kishengye kandi ku arikugyezaho kugaruka omuka ye bamwirutsya nk'onagira omusyo gw'empeshano. Ninza owa banywani bangye ndaarayo. Nimwo banyaama tunga kyamusana. Aine bizinensi omu tawuni nimwo araraara. Takaagye tikanyizire nzika omuka. Omwe naagireyo omuka takaija. Emyaka yaaba emyaka ebiri n'ameezi mwenda ntaranyama aha kitanda. So ku twataahiremu twasiga twabatereezamu twabagambira oku baraabaase kukora n'obutabinga omushaija omuka kwonka itwe ku twaherize kurugayo enshonga ezo zaagumizamu na hati omushaija ezi eshaaha naakugira ngu takutuura muka. Ogu hoona naagira ngu omukazi we Restituta Tumuramye hoona akagaruka yaatuntuza omuhara Tukamushaba Everine obaire amazire kwangana ekyagyemesereize omuhara kunagaho omwana atyo akabuza amaisho. Kwonka nyina ku yaamuze yaamutoratoza, omwana yaagira ki? Yaagyenda. Yaamutsigira abaijukuru. Hati egi eshaaha abaijukuru bari aha kubonabona, hati omwe ari owa Sheemaani. Omwana aine enjara nyingi atakurya, atakunywa, arikurara omu kibira ataine busingye bwona, arikubonabona munonga. Kwonka ahu tumufuniire omwana ogwo turiyo nitumureeberera mpora mpora ariyo naarugayo naagira amagara marungi n'enkozo ziriyo nizigyezaho kutabama. Omwana onagirweho obwahati ari owa chairman w'entebe y'okubanza. Omwana ogwo nkamushanga omu mbeera mbi ahabw'okuba naakurikye ntarabaasize kutaho obuyambi n'ebiro bye bikaba bitakubaasa n'okuhwa akaba naabaasa n'okufa. Ogu naagira ngu abeebembezi bakaremwa enshonga zaabo ahu ashabiire abanyamagyezi okumuhabura eky'okukora. Naamanya emyaka ebiri n'ameezi mwenda ntakanyaama nawe aha kitanda. Tinyine burwaire kugira ngu tukaza kwekyebeza tukashanga twena tuhuriire, tinyine burwaire n'akakye kandi nawe ahuriire. Kwonka tinkamanya nyowe kuza omuka nkanyaama omu tawuni ei araraaramu tinkamanya obundi noshusha nk'ery'abakazi haine obundi nka banywani be omuntu kubuuza nanka. Omukazi orikugambwaho ayesherekire omu nju yaakingaho obwo arikweshereka okugambaho naitwe. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.